No Erko on valus kaotus teile lõpuks. Palju on Florast juttu olnud sel aastal. Nüüd näitasite, et annate ikka lahingut kõigile. Ometi midagi ei puudu. Mis oli, mis täna puudu ei? Jah, ma arvan, meil on siin maha kirjutatud, aga ütleks, et täna tegime hooaja parima mängu. Et, oli täitsa nagu õige Tallinna derbi olema peab. Et, millest puudu jääb? No, praegu on väga keeruline öelda. Et, eks jälle need... Standarditest laseme jube palju see aasta, et niimoodi on nagu keeruline neid võita võtta, kui iga mäng lased sealt. Ja no, see muidugi see penalti olukord no, oli nii nagu oli. No sa lõid ühel pool värava, teisel pool põhjustasid penalti. Mis seal siis täpselt toimus? Sina olid seal olukorras väga lähedal. Penalti olukorras? No mina tundsin, et Filipe pani väikse koksu mulle jalge vastu, nii mis sundis mind kukkuma ja siis ma kukusin tema peale. Aga no ma ei ole, eks ma pean videost üle vaatama, aga... No mis siin ikka ise lasin siuks olnud momentil tekida, et jah, on nii nagu on. No lõpus läks siin platsil väga keevaliseks ka, oli see ikka tervivärk, et ikkagi poolfinaali pääse on laual, et on vaja iga hinnaga kätte saada. Ei muidugi, see on ikka teissugune mäng kui tavaline, et see, täna see derbi oli tuline nii nagu olema peab. Annab see teile praegu siit endal võistkonnale seda usku ka juurde, et tõesti on teid maha kirjutatud, aga nüüd mängisite selle suure Levadiaga ja mängisite tegelikult väga korraliku mängu? Jaa, aga eks see üks mäng ei tähenda midagi, nüüd tuleb seda sama jätkata, et tuleb see esmane pettumus nüüd maha saada ja vaadata, mis me tegime hästi, mis halvasti ja panna saamoodi edasi nagu täna, siis ma arvan, et meil on veel kõvasti tõestada. Aitäh ja palju edu!